Kangpopi district ki manung chana leiba Henjang village leimakhong na pau loba chaluba paumi mangada Kukis sing attack chathrakrai. Indian Army na paumi sing rescue tawraga tek ta kaidana puthorakrai. Audoga sing ase yupung tara kar helapa duaida thokibane. Haujik lamdam asida thokli beirang asaga mari leinana leimakhong chingda Kukis singna hana saramba bunker sing Indian Army na area domination tawbagi matangda TOMTV Sanalaibak Delhi ANI Imphal Free Press samadi the frontiers Manipuri paumi manga mapamaduda Indian Army ki personnel singa loidana Paulo Bachangki. Kongchet at the Henjang village ki chief Kamnam Lovum Madi Army ki team Maduga loidana Henjang village ki tongan bafum singa laidamba bunker singa chatuna news coverage tawki. Ayupong tara kara helakpa duai the Henjang village ki chief Kamnam Lovumna Henjang Khulgi manak nakpada leiba community hall mada Khulgi Mui Singh khana nainabagi mipamama pangthokli. Hairiba mafam adu phawbudung chatminaduna pau lobina na bahaijarakpadagi mafam aduda paumi sing adu mahakka loinana chatminakhi mafam adu hek yobaga paumi sing masa masa gi camera puthokna pau longna na bathorang tawki thangnaba mikupda khulgi na pakhara tholaklaga paumi sing da tamna lebak macha ta adba wahi wata kya sajinaduna ngangba sakba horakhi wahi oina ngangnambadagi hendoroktuna mafam adu leiramba miyoi sing adu paumi sing da onchinduna paumi sing namkiba photo amadi video sing delete taw haiduna Paumi sing adu miyamna omsin bahorakhi loinana paumi sing na pairapa camera sing munki oirakli bapiba madu khudong chiningai oirakpadagi command resident colonel Suraj na paumi sing adu mahaki gari manungda famhanduna honglei thuna mafam adudagi puthokna na bahonakhi adubu mafam aduda leiramba miyam maduna paumi sing na tongiba gari adu chatpa yaroi haiduna gate launchinduna gari da attack chatha bahorakhi phiba madu lusilakpadagi army personnel singna paumi sing na tongiba gari adi cordon tawsanbaga loinana miyam adu overpower tawduna gari adu mafam adudagi thoklaklaga paumi sing thawai kallaga puthorakhi hairi